Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gingkay pagkaitan na video na ayamanan ni na patadem sa tito-tito apa kau matalaga nago surprise aga papakaw mau kapatay. Gingka na may na katana pakaigan ni Ransan na adna mga tradisyonal ni Ran adira ni gilbakat. Gingka na napugulod niya no na pamilya na ni Baratsi kung pamilya clan mga katungan niya ni Ran na nag-aalay ng tubig with flower. Nakatata na pulo nung naging ganyan na yaman na puno takiran mapasadsan na mapasadagin ka na ritualiran na ayaman na niya na balot nila naging nanamay pagwit nila sa final destination yan kataon ito na final destination yan at nakatay ki mga bangsa imbis sa ikalutiran sa Cuba ayaman na ilabangiran patutungniran taman sa balo yung magumbiubi aging ka na namay tiran subhanallah sakit ana na tito-tito kapatay kaya man ani na pa maka naragaga na de ka pen makamasado na mori na tiyo tututong kay ra sa kana na isa gigay dunia wallah bedira kata ya swapo na ani maniksa minani bubali na wallah maniksa si manusia nasala ko ron nagkipa na pagkalitan siguro na koreano kaya kapatian na danya kang buli na trakyan bago-bago na tiyotong iran niraksiran dapat ka na katay gira pa aprangarangan niran tumutong mi aprangarangan nagto may tamiyawat miyawit saging ka na palubungan niran ay man kita kapalubungan niran na gina na man nakaptutungan tama sa baloy na kaya ubi-ubi na magumbi-ubi na praba kiraman saging ko tamalairan liip man ni nakakabilibon isa pa mga tribo so may tira na tatalanding nila sa gina na liwaw lupa piyan ka din niran mo sa amanan na di kasulda ng mga binatang na tatalanding nila nasama na literal na miyadud sama na talaga dito katawan din mapaka hindi o na madidig sa nabos na miyaw sugo-sugo kaya matatalanding nga gina na may tiran di malalabog kaya proteksyon na gina na mga kawain ni panikadun kita po. Assalamualaikum.